Sidadaun sira ne'ebé trata dokumentus iha balkaun úniku la satisfás ho atendimentu Diresaun Jerál Notariadu, tanba loron ida simu de'it ema 25. Antes ne'e governu kria sistema atendimentu foun ho naran balkaun úniku iha munisípiu sira, hodi halo atendimentu ne'ebé lalais no efikás ba sidadaun sira atu trata dokumentu urjente hanesan billete identidade, pasaporte no rejistu kriminál. Maibé sidadaun sira lamenta tebes ho atendimentu iha balkaun úniku ne'e, tanba loron ida simu de'it ema 25. Ha'u presiza atu husu para rekomendasaun iha be fatin refere atu hadi'a sistema liuliu be se bele karik loron ida dadeer-saan, iha dadeer-saan simu pelumenus 50 pessoas. Depois de ida-ne'e loraik bele simu tan 50 pessoas atu nune'e ita mai karik labele lakon tempu. Tanba mai ema simu de'it 25 pessoas ne'e, ita la, hanesan buat ida ka ita mai lakon ona ita-nia tempu ne'ebé mak ita ohin mai loron ida-ne'e. Sei kene ne'e ha'u mai dadeer-saan tuku 4, ha'u mai tuku 4 mai security sei toba hela, ami dere-dere ona matan, haruka ami loke ona matan, ami tama mai. Ha'u preokupa tebes atu be foti ha'u-nia be ini atu horisehik tuku 2. Entaun horisehik tuku 2 ha'u tama, ha'u mak nomor ki'ik tan, ha'u tama kedas iha nomor 3. Ha'u tama tiha ba, to'o tiha oin ne'ebá, tuur tiha hasai tiha foto. La tama sistema. Entaun la, ha'u tuku 2 mai fila fali, ha'u nervozu tebetebes ba ha'u-nia katuas-oan. Lakohi tula ha'u, ha'u ne'e la'o de'it tama to'o feto. Ida-ne'e mak ha'u preokupa tebes, ohin nakukun mós, ha'u tenke sira tuku 5. Ha'u mai fila fali hakarak hetan duni be ini, por hodi atu hamoris ha'u-nia oan sira-nian. Sira horisehik ne'e simu ema 25 orang, 25 orang. Sira seluk fila? Sin, sira seluk fila. Loroloron, segunda, komesa segunda, tersa ne'e nune'e hela de'it. Ema mai fila de'it? Sin, mai fila, mai fila. Hatán ba lamentasaun ne'e, koordenadór Balkaun Úniku Alberto dos Santos hateten, loron ida simu de'it ema 25, tanba depende ba blanku ne'ebé mak iha. Iha balkaun úniku, atendimentu ba billete identidade, loron ida ami simu 25 pessoas, tanba problema ba blanku nian, entaun loron ida ami simu 25 pessoas, ba rejistu kriminál nafatin ami simu 25, no ba pasaporte nian ami simu 15 pessoas ba loron ida nian. Ke atendimentu ba sidadaun sira, iha balkaun úniku Dili, iha ne'e atendimentu iha loron segunda ou tersa, ba dokumentus billete identidade, no loron tersa ou kuarta ba dokumentus pasaporte no rejistu kriminál. Sidadaun hirak ne'ebé durante ne'e trata dokumentus iha balkaun úniku munisípiu, hamutuk 1.100 resin. Ekipa kobertura, GMN.